Asan ka? Magtiwala ka, kakayanin ka. Babalik nilaray ang ugma sa naga. Honorable Cecilia Vivelos de Asis, City Vice Mayor and Presiding Officer present. Roll call on the City Councilors. Honorable Hildy Rosales absent. Honorable Lucelito Esaidel Rosario present. Honorable Gregorio Arabunal present. Honorable Mila Esderakid Arroyo present. Honorable Elmer S. Baldimoro present. Honorable Vidal P. Castillo present. Honorable Salvador M. Del Castillo present. Honorable Jose Serranyola present. Honorable Jose B. Perez present. Honorable Jesse R. Albios present. Honorable Antonio B. Beltran present. Honorable Mary Kylie Francine B. Tripolca present. The Honorable Hildy Rosales is already around, Madam Chair. Madam Chair, there is a quorum. The 40th regular session of the 13th Sangguniang Panglunsod is Prayer. Dear Lord, as we deliberate in today's session, give us the wisdom to overcome passion. Give us that understanding heart to do away with prejudice. Give us the foresight to know what the future may devise. Give us the courage and strength to seek the truth and what is good. Give us the facility of language that we may be understood. And finally, our Lord, make us worthy public servants of this city. We deeply love and highly honor Naga City, the heart of Bicol. Amen. Bansang awit. Bayang magiliw, perlas ng silangalang, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiging, sa manluluping, di ka pa sisiil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw. May dilagan tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng matawat mo'y tagumpay na nagdiningning. Ang bituin at araw niyang kailan ay di nagdidilim. Lupa ng araw ng buwan, buhay ay langit sa piling mo. Ang ligaya ng pag may mga akit, ang pamatay ng dahil sa'yo. Privilege time. To our presiding officer, Vice Mayor Cecilia Vivelos de Asis, my dear colleagues, ladies and gentlemen, good morning. Kasud mang aga po, nahiling ko ang FB post kan sa tuwing amigo na si Arnel Eclarinal, sarong miyembro kang media digdi sa Naga City. And mga 4 p.m. nag-inquire ako kay Sir Rene Gumba and kay Sir Allen Rayondanga kung ano ang katotohanan manunungod digdi sa post na ini. Nag-try man ako mag-upload, alagad dahil nakaka-connect sa indang telepono. So mga 5 p.m., pigapudan ko si Arnel para maghapot sa iyaning information regarding sa post niya. And tulutan po nindo ako na basahon ang post na nakayaon dyan sa screen. The post of Arnel Eclarinal reads, "Bothered ako sa dosing katao na nasa Naga now. Duwadig din na inot na 4 days ago. Gabos sindahali sa Manila, itong 10 lunad ng chartered plane, naglanding sa Nagapili Airport kan Saturday.
confirm kang CAAP, confirm kang Office of the Civil Defense, Regional Office, confirm na nasa Nagaland Hotel ang mga bisita, and confirm din na Naga IMT team ang nag-assist. Allowed ang government projects to proceed, pero ang 12 persons na dayuhan sa Naga, bako man government officials kundi pribadong mga individual, as hindi nag-agi sa tamang quarantine. Sabi kan PDRMC, pig-swab test both Naga and Kamsur, ed negative mandaa, maray na sana. Ang team mga private contractors na may documents hali sa DOTR to conduct aerial and land survey sa Bicol, with warning na huli sa lockdown kang LGU, dapat mag-agi sa proseso para safe gabos. Pero kung guraano kabilis ang pagsarado kan pinto kan Albay and Legazpi City LGUs sa grupo na padaguson, mabiliso nakalaog sa Naga without precautions. Is this correct? Hapot lang. Yes, nag-agi ning rapid test accordingly, pero kaso na may mga other individual na na-expose. For some unknown reasons pati, di man nagluluwas ining info ang mga mananunungdan na inaapudan ko to inquire about this. Sa regional office na ako nakakuha ng data and situation reports, as in may precautionary warning na sa movements ka mga bisita ta sa Bicol. Ang worry ko, data sin estado. Data man aram kung ano ang hinalian ninda sa kakungkunsay ang mga kinakaulay na ninda. OA na kung OA, pero sana lang mas maging matibay kita sa pagbantay kampalaog. Or tibad, mas may paliwanag na marhay, tabi kung ano ang aksyon digdi. So, sa pagapot ko po kay Arnel Eclarinal, Sunday night nag-inquire siya kay Dr. Borja. Ang sabi ni Dr. Borja, dahil niya po aram ang tuldigdiyo. Nag-inquire siya kay Sir Rene Gomba, ang sabi sa iya, i-check. Pero dahil na po balik sa iya para informar siya at manunugod man sa iyang verification. And sa kuya lang po, kasod mga alas 4 ng hapon, nag-send ako sa iya ng verification sa messenger and sa text. Up to this time, may po ning reply. Kaya, para day po kita magkaigwa ng anuman na speculations, takasod ma po, may message na sa